Matthew Sut Kipana Thupha bung 25. Nungah 10 thulhem. Chang 1. Hiteng chule vangam chu thaomei kikana mou inneipu lamto dinga potdoh nungah 10 toh kitekah ding ahi. Chang 2. Alah uva nga chu lungthim bei ahiuvin, nga chu lungthim pha ahiuve. Chang 3. Ijeh inem itile lungthim bei chengse chun thaomei akiken u chun thaotwi aken tha pouvin ahi. Chang 4. Ahin lungthim pha chengse vang chun thaomei akiken u chun atheiya thaotwi aken thauvin ahi. Chang 5. Chuin mou inneipu chu ahung gei jeh in abonchauvin alulhuvin a-imulhu ngam tauvin ahi. Chang 6. Ahin jan khangkimin veuvin mou inneipu khu alamto dingin potdoh un, tin akisam tan ahi. Chang 7. Chutah in hiche nungah ho chu athouvun, athaomei cheh u akigot tauvin ahi. Chang 8. Hichun lungthim bei ho chun lungthim pha ho jah a chun, nathaotwi u themkhat neipeuvin, ijeh inem itile keiho thaomei mit ding kon ahitai, atiuvin ahi. Chang 9. Ahivangin lungthim pha ho chun adonbut un, keiho le nangho igom uva dingin lhing ponte, chusangin ajoh ho henga cheuvin lang, nangho ding gakichoh tauvin, atiuvin ahi. Chang 10. Ahinla achoh a ache lan un, mou inneipu chu ahung tan ahi. Chule kigosa dema um ho chu ama toh moupuina ina thakhat in alut tauvin, chule kot akikhah tan ahi. 11. Chujouvin nungah dang ho chu ahung un, Pakai, Pakai, kot neihon un, atiuvin ahi. 12. Ahinla aman adonbut in, tahbeh a kaseipeh nahiuve, keiman nangho kahepouve, atitai. 13. Hijeh chun kiging jingin umun, ijeh inem itile anikho le anidan tah chu nanghon nahepouve. Lhacha mi thum thulhem. 14. Ijeh inem itile asohte koukhoma anei chengse amaho khut a pedoh a, khol gamla chemang mi khat tobang ahi. 15. Aman khat chu talan 5 apen, khat talan 2 apen, khat talan 1 apen, athan ajo khop cheh in sum apen akipatdoh tai. 16. Chuin talan 5 sangpa chu chopettah chun achen, hiche chun akiveijin talan 5 ma aveikan ben ahi. 17. Chutobangma chun talan 2 sangpa chun talan 2 ma aveikan ben ahi. 18. Ahin talan 1 sangpa vang chun achen leiko alaijin apakaipa sum chu agasel mang tan ahi. 19. Chuin asot sot nungin hiche soh ho pakaipa chu ahungin amaho chutoh sum asutoh tauvin ahi. 20. Chuin talan 5 sangpa chun talan 5 ahin choiben, Pakai, nangman talan 5 neipeh ahin ven, keiman talan 5 kaveikan ben ahi, ati. 21. Chuin apakaipan ajah a, Sohpha, tahsan umthah nabol aphatave. Nangma themkhat chunga tahsan umtah nahin, keiman nangma tamtah chunga kapansah ding nahi. Nangma napakai kipana a lut tan, ati. 22. Chuin talan 2 sangpa jong chu ahungin, Pakai, nangman keima talan 2 neipeh ahin, ven, keiman talan 2 kaveikan ben ahi, ati. 23. Chuin apakaipan ajah a, Sohpha, tahsan umthah nabol aphatave. Nangma themkhat chunga tahsan umtah nahin, keiman nangma tamtah chunga kapansah ding nahi. Nangma napakai kipana lut tan, ati. 24. Chujouvin talan 1 sangpa chu ahungin, Pakai, nangma mi hi mikhel nahin, natu nalouva na-at jin, nathejal nalouva, lou pouva nahuikhom jin ahi. Hichu kahen. 25. Nangma kakichan, kachenna sum talan chu leiya kasel tan ahi. Ven, nangma ama chu nakimu ahi, ati. 26. Ahin apakaipan adonbut in ajah a, Sohgilou le thase, katu nalouva ka-at jia, kathejal nalouva kahuikhom ji nahet ahi. 27. Chutian kasum chu sumvei pungna a ana koi tangem? Chutile kei kahung phatna asum thoi puma keiman kasum mu ta dinga. 28. Hijeh chun hiche talan chu lahpeh unlang, talan 10 neipa chu petauvin. 29. Ijeh-inem itile anei chana chu kipehbeh a anei lhehset ding ahi. Aneilou a vang chu aneicha sun chu ama a kona kilah mangpeh ding ahi. 30. Hiche soh panna bei hi polam muthima gapai mangun, hikoma chu kah le hagel um ding ahi, ati. Namtin vaipi thu kitan. 31. Mihem Chapa vantilte jouse toh aloupina ahung teng tahle, ama aloupina laltouna a tou ding ahi. 32. Chule namtin vai jouse ama anga chu kikhom ding, chule achingpan keltah a kona kelngoi achom khen banga, aman khatna kona khat achom khen a, aman akelngoi chengse ajet lama akoi a, keltah chengse veilama akoi ding ahi. 34. Chutengle lengpa chun ajet lama umte ho jah a chu, Hungun, kapa phattheiboh chang ho, vannoi leiset kiphudoh tila patna nangho dinga gotsa kikoi gamsung hung lo tauvin. 35. Ijeh-inem itile kagil akelin ahile nanghon neh ding neipeuvin, kadangchah in ahile don ding neina peuvin, kamaljinin ahile neilhunsah un. 36. Kasagoh keuva kaumin pon neisilpeh un, kanan ahile eiven nahung un, chule kasoh changin ahile hikoma jong chun kahenga nahung un ahi, ati ding ahi. 37. Chutengle michonphate chun donbut untin ajah a, Pakai, keihon itia nagilkel kamu uva an neh ding kapeh kha um? Ahiloule itia nadangchah kamu uva kadonsah um? 38. Keihon itia namaljin kamu uva kalhunsah um? Ahiloule nasagoh keuva naum kamu uva pon kasilpeh kha um? 39. Chule keihon itia nanat kamu uva kahung vet uva, nasohchan kamu uva nahenga kahung uvem? ati dingu ahi. 40. Chule lengpan amaho jah a, Tahbeh a kaseipeh nahiuve, hiche kasopite ho lah a aneopen khat nabolna chanseu chu keima neibolnau ahi, tia adonbut ding ahi. 41. Chutengle aman aveilama umho jah a, Vo gaosap chang ho, kakoma konin chemangun. Diabol le atillete dinga kikoi meilhum sunga lut tauvin. 42. Ijeh-inem itile kagilkelin nanghon neh ding neipepouvin, kadangchah in don ding neipepouvin. 43. Kamaljinin neilhunsah pouvin, sagoh keuvin kaumun pon neisilpeh pouvin, kanat le kasohchanin neihung vepouvin ahi, ati ding ahi. 44. Chutengle amahon jong, Pakai, keihon nangma itia nagilkel, nadangchah, namaljin, nasagoh keuva naum, nanat le nasohchan kamu uva kajanle dauvem? tia adonbut dingu ahi. 45. Chutengle aman amaho jah a, Tahbeh a kaseipeh nahiuve, nanghon hiche aneocha ho lah a khat nabol lou u chu keima neibol lou u ahi, tia adonbut ding ahi. 46. Chule amaho chu tonsot kemlou talan man dinga cheuva, michonpha ho chu kemlou tonsot hinna a che ding ahiuve, ati. Pathen in angailha jouse a dingin phattheiboh peh tauhen.